Mon pauvre esprit court et vole dans le divin vouloir comme en son centre. Pour se reposer et pour y déposer sa dépouille, et pour prendre en échange les vêtements de sa lumière, de son souffle, de sa palpitation et de son mouvement, qui agit en chacun et en toute chose pour donner la vie à tous. Je nageais dans la mer des joies du divin fiat. Alors mon toujours aimable Jésus me faisait sa petite visite. Il me dit avec un amour indicable: ma petite fille de mon vouloir, comme il est beau de vivre dans ma volonté. L'âme y respire alors avec notre souffle. Son cœur bat avec le nôtre. Elle bouge avec notre mouvement et elle se met en communion avec tout. Elle fait ce que font les anges, les saints et toutes les choses créées, et elle fait faire à tous ce qu'elle fait. Les merveilles qui sont dans notre vouloir sont surprenantes. Les scènes sont si touchantes que tous cherchent à en profiter et en demeurent ravis. Qui sait ce qu'ils feraient pour être les spectateurs et pour profiter des scènes délicieuses de l'âme qui vit dans notre vouloir. Tu dois savoir que lorsque l'âme commence à vivre dans notre vouloir, elle respire dans notre souffle. Son cœur bat dans le nôtre et elle agit dans notre mouvement. Mais l'âme ne perd pas son souffle, son cœur et son mouvement et elle ne les sépare pas non plus des nôtres. Notre volonté se trouve partout et circule mieux dans le souffle, le cœur et le mouvement de tous. Qu'arrive-t-il ? Les anges, les saints, notre divinité elle-même et toute la création ressentent en eux-mêmes le souffle et le cœur de la créature avec ma volonté. Et ils sentent l'âme se mouvoir dans leur mouvement jusqu'au centre de leur être. Le souffle, le cœur et le mouvement de la créature, que ressent la création tout entière, sont remplis de bonheur et de joie nouvelle indicables. L'âme qui vit toujours sur terre dans la souffrance et la conquête avec son libre arbitre en est porteuse en chaque bienheureux. Le libre arbitre forme l'acte conquérant de la créature, ainsi. Par le souffle de l'âme, par le battement de son cœur et par son mouvement, mon vouloir dépose dans les bienheureux sa nouvelle satisfaction conquérante ainsi que la plénitude de la joie dont cette âme est porteuse. À cette âme, mon vouloir ne refuse jamais ces joies toujours nouvelles. Elle donne aussi celle d'un seul souffle que cette âme accomplit dans ma volonté. Et, oh, quelle joie pour les bienheureux! Notre divinité elle-même et toute la création, dans leur excès d'amour et dans une plénitude de joie, disent: qui est celle qui respire, agit, et dont le cœur bat en nous? Qui est celle qui, de la terre, nous apporte l'acte conquérant de joie pure, d'amour nouveau, que nous n'avons pas dans le ciel? Qui nous rend si heureux et augmente notre amour envers celui qui nous aime tant? Et chacun reprend en chure. Ah! C'est une âme qui vit dans la divine volonté sur la terre. Quelle merveille, quel prodige, quelle scène enchanteresse! Un souffle qui respire en chacun, même dans son Créateur. Une âme qui agit en tout, jusque dans le ciel, dans les étoiles, dans le soleil, dans l'air, dans le vent et dans la mer. Dans son mouvement, elle a tout en main, et elle donne à Dieu amour, adoration et tout ce que chacun devrait lui donner. Ne lui donne pas et ne lui a pas donné. Elle donne à chacun, son Dieu, son amour et sa volonté. Cette âme se fait porteuse de toutes choses à Dieu, et porteuse de Dieu à tous. Et bien que toutes les créatures ne nous prennent pas, nous demeurons également aimés et glorifiés parce que la plénitude d'un seul acte, d'un seul mouvement dans notre volonté est telle que toutes les créatures ne sont en comparaison qu'autant de petites gouttes d'eau devant une mer immense, qu'autant de petites flammes devant la grande lumière du soleil. C'est pourquoi ce mouvement, ce soufflet, ce battement de cœur de la créature dans notre volonté surpasse toute chose, embrasse l'éternité et forme des soleils et des mers infinies qui peuvent tout nous donner. Si les autres choses ne prennent pas cette vie, elles restent si petites qu'elles semblent ne pas exister. Oh, ma volonté, comme tu es admirable, puissante et aimable!
En toi, la créature peut tout nous donner, et nous pouvons tout donner à la créature. Cette créature couvre tout de sa lumière, fait naître l'amour et nous donne de l'amour pour tous. Nous pouvons dire qu'elle est la vraie réparatrice. Parce que lorsque les créatures nous offensent, nous sentons qu'elle peut nous cacher. Dans son amour pour nous aimer, dans sa lumière pour nous défendre. Conserve tout près de ton cœur la vie dans notre vouloir. Puis il ajouta, ma fille, notre amour pour celle qui vit dans notre divine volonté est tel que, lorsqu'elle respire, elle nous donne tout ce que nous avons fait. La création, les anges, les saints et notre être suprême lui-même, en hommage, en amour et pour notre gloire. Et saisis par un tel excès d'amour, nous redonnons à cette âme ce qu'elle nous a donné. Ainsi, lorsque cette âme exhale son souffle, elle nous redonne ce que nous sommes. Lorsqu'elle inspire, nous lui redonnons ce qu'elle nous a donné. Nous sommes dans une relation continuelle. Nous échangeons continuellement des dons. Ce faisant, nous maintenons la vigueur de l'amour et l'inséparabilité de ne pas pouvoir se détacher l'un de l'autre. Et nous en éprouvons une satisfaction telle que nous lui donnons tout ce qu'elle veut. Mon vol dans le divin vouloir continue. Je ressens le besoin de faire mien tout ce qu'il a fait, d'y mettre mon petit amour, mes baisers affectueux, mes adorations profondes, ma gratitude pour tout ce qu'il a fait et souffert pour moi et pour tous. J'arrivai au point où mon cher Jésus a été crucifié et élevé sur la croix dans des spasmes atroces et des souffrances inouïes. Avec un accent tendre et compatissant à en briser le cœur, il me dit, ma bonne fille, la souffrance qui m'a le plus transpercée sur la croix fut ma soif ardente. Je me sentais brûlé vivant. Tous les fluides vitaux étaient sortis par mes plaies. Ces plaies, comme autant de bouches, brûlaient et ressentaient une soif ardente qui voulait se satisfaire, et incapable de me contenir, je criais, j'ai soif. Ce « j'ai soif » est resté et continue de dire « j'ai soif ». Je n'arrête jamais de le dire. Avec mes plaies ouvertes et ma bouche brûlante, je dis toujours « je brûle, j'ai soif ». Ah! Donne-moi une petite goutte de ton amour pour calmer un peu ma soif ardente. En tout ce que fait la créature, je lui répète toujours la bouche ouverte et brûlante, donne-moi à boire, j'ai une soif ardente. De même que mon humanité disloquée et blessée n'avait qu'un seul cri. J'ai soif. Lorsque la créature marche, je crie à ses pas, la bouche brûlante. Donne-moi tes pas faits pour mon amour afin de me désaltérer. Si la créature travaille, je lui demande ses œuvres accomplies uniquement par amour pour moi, pour rafraîchir ma soif ardente. Si la créature parle, je lui demande ses paroles. Si elle pense, je lui demande ses pensées comme autant de petites gouttes d'amour pour apaiser ma soif ardente. Ce n'était pas seulement ma bouche qui était brûlante. Ma sainte humanité tout entière ressentait le besoin extrême d'un bain rafraîchissant pour éteindre le feu d'amour ardent qui me brûlait. Et comme c'était pour les créatures que je brûlais au milieu de souffrances atroces, elles seules pouvaient avec leur amour apaiser ma soif ardente et donner à mon humanité un bain rafraîchissant. Ce cri, j'ai soif, je l'ai laissé dans ma volonté. Ma volonté a pris l'obligation de le faire entendre à chaque instant dans les oreilles des créatures. De les amener à compatir à ma soif ardente, à leur donner mon bain d'amour et à recevoir leur bain d'amour, même si ce ne sont que des petites gouttes pour étancher la soif qui me dévore. Mais qui m'écoute, qui ressent pour moi de la compassion, uniquement celle qui vit dans ma volonté. Toutes les autres sont sourdes et peut-être que ma soif augmente avec leur ingratitude, ce qui me rend inquiet et sans espoir d'être soulagé. Ce n'est pas seulement mon « j'ai soif », mais tout ce que j'ai fait et dit dans ma volonté qui est toujours dans l'acte de dire à ma douloureuse maman. Maman, voici tes enfants. Et je la mets à leur côté pour les aider et les guider, et la faire aimer par ses enfants. Et elle, à chaque instant, se sent placée aux côtés de ses enfants par son Fils. Et, oh,
Combien elle les aime en mère et leur donne sa maternité pour me faire aimer comme elle m'aime. Mieux encore, en leur donnant sa maternité. Elle met également la perfection parmi les créatures. Afin qu'elles puissent s'aimer entre elles d'un amour maternel. Un amour de sacrifice, désintéressé et constant. Mais qui reçoit tous ses biens. Celles qui vivent dans notre fiat et ressentent la maternité de la reine. On peut dire qu'elle met dans la bouche de ses enfants son cœur maternel. Afin qu'ils puissent s'allaiter et recevoir la maternité de son amour, sa douceur, et tout l'héritage dont son cœur maternel est enrichi. Ma fille, la créature qui veut nous trouver et recevoir tous nos biens et ma mère elle-même doit entrer dans notre volonté et y rester. Ma volonté n'est pas seulement vie pour nous, mais forme notre résidence autour de nous dans laquelle elle demeure. Avec son immensité sont toujours en acte. Tous nos actes, toutes nos paroles et tout ce que nous sommes. Rien ne sort de notre volonté. Celle qui veut les choses que nous avons, doit prendre plaisir à vivre avec ma volonté. Alors, tout devient sien, et rien ne lui est refusé. Si nous voulons lui donner ce qui est à nous et qu'elle ne vit pas dans notre vouloir, elle ne l'appréciera pas, elle ne l'aimera pas, et elle ne ressentira pas le droit de tout faire sien. Et lorsqu'on ne possède pas les choses, l'amour ne grandit pas et il meurt. Après quoi je continuai ma ronde dans tout ce que notre Seigneur a fait. Sur la terre, je m'arrêtai à l'acte de la résurrection. Quel triomphe, quelle gloire! Le ciel tout entier est venu sur terre pour être spectateur d'une si grande gloire. Et mon bien-aimé Jésus ajouta: Ma fille, dans ma résurrection, le droit pour toutes les créatures de renaître en moi à une vie nouvelle a été établi. Ma résurrection fut la confirmation, le sceau de toute ma vie, de mes œuvres, de mes paroles, et de ma venue sur terre, pour me donner à toutes et à chacune, comme vie qui leur appartient. Ma résurrection fut le triomphe de toutes les créatures et la nouvelle conquête que chacune recevait de celui qui est mort pour toutes afin de leur donner la vie et de les faire renaître dans ma résurrection. Veux-tu savoir en quoi consiste la vraie résurrection de la créature? Ce n'est pas à la fin de ses jours, mais alors qu'elle vit encore sur la terre. Quiconque vit dans ma volonté renaît à la lumière et peut dire: Ma nuit est terminée. Cette créature ressuscite dans l'amour de son Créateur de sorte que le froid et la neige n'existent plus pour elle. Elle ressent le sourire du printemps céleste. Elle ressuscite à la sainteté qui chasse les faiblesses, les misères et les passions. Elle ressuscite à tout ce qui est céleste. Si elle regarde la terre, le ciel ou le soleil, elle les voit. Pour trouver les œuvres de son Créateur et pour avoir l'occasion de lui dire sa gloire et sa longue histoire d'amour. Celle qui vit dans mon vouloir peut dire, comme l'ange aux pieuses femmes lorsqu'elles sont venues au sépulcre: Il est ressuscité. Il n'est plus ici. La créature qui vit dans mon vouloir peut dire la même chose. Ma volonté n'est plus avec moi. Elle est ressuscitée dans le fiat. Et si les circonstances de la vie, les occasions et les souffrances entourent la créature comme si elle cherchait la volonté de la créature, celle-ci peut répondre: Ma volonté est ressuscitée. Je ne l'ai plus en mon pouvoir. J'ai en échange la divine volonté. Et avec sa lumière, je veux investir toutes choses m'entourant. Les circonstances, les souffrances. Pour en former autant de conquêtes divines. Celle qui vit dans notre vouloir trouve la vie dans les actes de son Jésus. Notre volonté opérante, conquérante et triomphante court toujours dans cette vie et nous donne tant de gloire que le ciel ne peut la contenir. Par conséquent, vis toujours dans notre vouloir. N'en sors jamais si tu veux être notre triomphe et notre gloire.